Lekol primer e lakres Plaisance in fermen pour larestan sa semenn. Sa se pour anpes en maladi parey flou propaz plis. Sa maladi pe afekte bann zanfan lakres depi Lendi. Me Minister Ledikasyon in dir ki i paret ki depi semenn pase, serten ti pe malad, enkli trwa ansenyan. Laplipar zot in annan lafyev e latou, e zot ti raport dan diferan sant lasante pour tretman. Sis zanfan aze ant 3 a 5 an ki ti'n ganny admit lopital Sesel in ozordi retourn dan lakour. Ozordi, en santenn zelev depi P1 ziska P6 pa'n al lekol e 20 etidyan e ansenyan in raport kot bann diferan sant lasante avek bann sentonm parey flou. Alor, tar apremidi, Lotorite Lasante Piblik, ki ti pe sirvey sa sitiasyon, in demann Minister Ledikasyon pour ferm sa lekol pour sa de zour ki reste. Sa ava permet zot kontinyen zot lanket e osi anpese ki sa lenfeksyon i propaz plis. Minister Ledikasyon in dir i pou enform paran si laklas pou repran Lendi. Sesel in zwenn ansanm avek larestan lemonn pour selebre Lazournen Lasante Mantal. Tenm pour sa lannen i Zenn e lasante mantal dan en lemonn ki pe evolye. Pour sansibiliz dimoun lo bann diferan kondisyon lasante mantal ki annan, Minister Lasante in fer en seri kanpanny sansibilizasyon lo sa kondisyon. Enn parmi bann aktivite, pardon, ti en kanpanny ki'n fer kot Orion Mall, kot dimoun ti kapab ganny plis lenformasyon lo lasante mantal. Resers ki'n fer lo nivo mondyal i montre ki enn dan kat dimoun a en pwen dan zot lavi i kapab devlop en maladi mantal. Maladi mantal i pa zis sa ki nou dir ler dimoun i fou oubyen fol, me i kapab ler dimoun i viv en lavi normal, me soufer avek depresyon ki zot sentonm pa sitan aparan. Menm si Sesel i met bokou resours pour tretman maladi mantal, Minister Lasante i santi ki touzour annan nesesite pour plis sansibilizasyon. Zisteman, pour komemor sa lazournen, i annan en kanpanny sansibilizasyon lo bann kondisyon mantal. Nou pe fer bann screening, en pe bann informal screening, such as pour depresyon, pour substance use. E sa i donn bann dimoun en pe bann loportinite pour aprann en pti pe si zot kekfwa pe servi en pti pe tro sibstans, ki bann keksoz ki zot devret aranze, ki bann keksoz ki zot devret fer. I donn nou loportinite osi pour nou donn en pe ledikasyon lo depresyon, bann santiman ki bann dimoun i annan. Parey nou konnen, bann ka ki bann zenn i annan mental health issues i go undetected. Ki lasante pe fer pour ede detect sa bann ka, sa bann moman? I annan bann school counselors ki prezan dan bann lekol, e nou annan sa network between nou avek bann school counselors ki zot kapab refer kot nou an ka zot detekte bann pti problenm mantal ki kekfwa zot war zot bezwen en pe plis led. E osi nou annan nou bann profesyonnel, nou al dan bann kominote, parey i annan nou ki al dan Youth Health Centre, kot bann zenn i frekante en kantite. So, in a way, nou met nou lekor dan bann landrwa kot zot, zot vini, rather than nou esper zot vin kot nou. Lannen pase, klinik lasante mantal ti vwar omwen 200 zenn. Plis konsern ti lo depresyon, lenkyetid pour fer legzanmen, problenm relasyon avek paran, partner e zanmi, e osi bullying. Sikolog Annalisa Labiche i dir ki diskriminasyon i enn bann fakter ki fer bann zenn tonm dan bann fleo e vin pli vilnerab pour devlop en problenm mantal. Parler as an escape, en fason pour zot cope, parler nou tonm dan sibstans, me selman pa toultan, ou konnen, i toultan depends, mon kapab dir, parey nou dir dan psychology, it always depends. I annan diferan fakter, e i annan dimoun ki annan en pti pe plis resilience, petet zot pa pou tonbe dan sibstans, petet i annan lezot ki annan en pti pe pli pti ki resilience, e zot more likely petet pou tonm dan bann sibstans e bann lezot fleo osi. En lot lorganizasyon ki pe osi ede sansibiliz zenn lo lasante mantal i Baobab Association. Baobab Association is all about promoting mental health amongst the youth. So nou'n deside vin isi ozordi pour help out in promoting the World Mental Health Day and possibly promoting it amongst the youth as well. E Baobab Association, mon mazinen i en pe nouvo. Petet ki bann aktivite ki zot partisip ladan? As of now, we're still a small organization. Selman nou pe plan fer nou event le 13 Oktob as well, to also promote the World Mental Health Day. Aktivite pour sansibiliz non selman bann zenn, me lasosyete an zeneral lo lasante mantal i kontinyen ziska Vandredi. Lafors Defans i ankor pe rod sa de manm gard lakot ki ti baze lo zil Assomption e ki manke depi Lendi. Sa i Alberto Anta ek Rodney Payet. SPDF in dir dan en kominike lapres ki dernyen fwa zot ti ganny vwar, zot ti lo en katamaran dan lanmer avan yer apremidi. SPDF i dir ki son avyon in kontinyen fer resers lo lanmer yer ziska tar dan lannwit e resers ti'n repran ozordi. Gard lakot osi pe osi patrol lanmer dan zanmirant Assomption. I pe ganny asiste par bato Fondasyon Zil e IDC. Ziska prezan pankor vwar zot e ni sa katamaran ki zot ti lo la. Manm gard lakot e trwa manm lafors lapolis in al Assomption bomaten pour ede avek resers e lanket. Ladministrasyon Sekirite Maritim, SMSA, in enform tou bann bato ki pe pas dan sa rezyon pour gete si zot pa vwar sa de dimoun. Gillet Lablache, sa prizonnyen ki ti sove avan yer swar, i ankor larg. Lotorite prizon e lapolis ti'n donn li ziska 6 er laswar pour rann son lekor, me i pankor ziska prezan. Lapolis i osi oule averti manm piblik ki en lofans pour asiste e kasyet prizonnyen. Lablache, ki annan 37 an, ti pe reste Mont Buxton. I ti sove avan yer 10 er edmi diswar, letan i ti'n ganny anmennen kot klinik Anse Boileau, akoz i ti'n dir ki i pa ti santi li byen. Apre ki i ti'n war dokter, letan i ti pe ganny eskorte sorti dan klinik pour antre dan transpor servis prizon, i ti sove. Lapolis e servis prizon pe demann dimoun ki annan okenn lenformasyon oubyen konnen kote Gillet Lablache i ete pour kontakte zot lo nimero telefonn 438 1600. Chairman lakonpannyen Central and Common Cold Store, CCCS, i dir ki zot lo bon semen pour konplet konstriksyon sa cold store Ile du Port ver Zen 2020. I ti dir sa kot premye rankont anyel ant bann manm board e bann dimoun ou lakonpannyen ki annan par dan sa biznes. Pandan sa premye rankont, bann dimoun ki annan par dan sa biznes ti ganny demande pour apwent bann manm board sa lakonpannyen. Se Peter Sinon ki ti ganny apwente konman chairman. Bann manm ti osi aprouv nominasyon sa kat dimoun ki pou reprezant sa kat lorganizasyon lokal ki annan lamazorite par. Sa i UCPS, Société Seychelloise d'Investissement, SSI, IPHS ek Fon Pansyon. Lezot manm lo sa board i reprezantan sa de lakonpannyen etranze, reprezantan bann endividi Seselwa ki osi annan par dan sa cold store e reprezantan Jacca Holdings ki fondater sa proze. Msye Sinon i dir ki tou keksoz pe mars byen e ver Desanm zot pou konmans prosedir tender. Nou'n akonpli tou sa ki nou devret akonpli pour nou konmans tender, pour fer travay, pour travay konkret, pour build sa cold store. Alor, in pran nou preske 2 an, en pe mwen, pour nou kapab fulfill bann kondisyon ki nou menm nou met lo nou lekor. 51.37% sa cold store i pour Seselwa. E sa i enkli 1338 par ki'n ganny aste par 195 endividi. 22.85% i pour kat lakonpannyen etranze e 25.78% i pour Jacca Holdings. Zis pour fer rapel ki en par ti kout 1000 dolar. Msye Sinon i dir ki i satisfe avek lakantite Seselwa ki'n aste par, vi ki sa in depas zot lekspektasyon. In donn en loportinite pour Seselwa kapab antre dan sa lendistri ton, pa konman zis travayer dan lendistri ton, me konman shareholders, konman bann aksyonner sibstansyel dan enn sa bann, si ou le, flagship project pour lendistri ton. Sa i ozordi mon pli gran satisfaksyon. Menm si cold store i ankor anba konstriksyon, plizyer lakonpannyen in fini konfirmen ki zot pou lwe lespas. I annan en bout kot tanperatir i mwen 40 degre, kot la de lakonpannyen pe stok 2600 tonn pwason. I reste lespas pour ankor 2000 tonn. Par kont, dan kote kot tanperatir pou mwen 20 degre, la lespas in fini plen. Kot la de lakonpannyen pe stok 8000 tonn pwason. Sa 2000 tonn ki reste, nou pou vann li, nou lwe li lo spot. Savedir, si ou vini, ou annan pwason, ou pa neseserman annan en lokasyon la ou long term. Alors ou le zis met ou pwason la pour en pti git letan. Pri pou diferan. Pri sa pri ki pour sa 2000 lo spot, son pri pou diferan avek en konpannyen ki'n siny long term. An tou, sa proze pou kout 35 milyon dolar. Bann o zofisye gouvernman sorti dan diferan sekter ki konserne avek konsep lekonomi ble ti zwenn avek en delegasyon Sekretarya Commonwealth ki dan pei pandan en sesyon enformel bomaten pour diskit sa konsep e son lenplimantasyon fas a bann defi e kontrent. I annan 3 an depi ki Sekretarya Commonwealth pe ed Sesel avek sa konsep ki zot dir lemonn antye pe espere. Konsep lekonomi ble ti antre dan vokabiler Seselwa boner an 2015, e depi sa in annan plizyer demars pour promouvwar li. Dabor atraver en minister e pli tar atraver en departman dan lofis Vis Prezidan. Sa konsep in osi ganny aporte a latansyon kominote enternasyonal dan bann diferan forum, e la Sesel in atir plizyer partener pour ed li devlop sa konsep. Sekretarya Commonwealth i reste enn bann partener pli antouzyas. Apre plizyer lannen ki zot ti'n plas en konsiltan isi pour ede devlop sa konsep, sa semenn en delegasyon kat dimoun sorti kot zot departman lo losean avek resours natirel i isi pour kontinyen sa travay. Sa delegasyon pe dirize par Dokter Nick Hardman Mountford. Swivan zot rankont avek Prezidan Danny Faure yer State House, bomaten zot in rankontre o zofisye bann minister ek lezot lenstitisyon gouvernman ki konserne avek konsep lekonomi ble. Boner sa lannen, Kabinet ti aprouv en plan avek bann diferan letap ki pou gid lenplimantasyon sa konsep isi Sesel. Nou pe profite ki i annan delegasyon, i annan group Sekretarya Commonwealth ki'n ed Sesel avek devlopman nou roadmap pour blue economy. E nou pou ganny lopinyon Prezidan osi lo son vizyon pour lekonomi ble. Parski sa blue economy i vreman konsernen avek bann diferan sekter ki annan pour fer avek devlopman, zesyon nou bann resours marin, losean. E ozordi loportinite kot tou sa bann zofisye gouvernman i zwenn ansanm e nou fer en deba, nou get zot bann linisyativ, zot bann perspektiv, ki mannyer zot vwar, ki zot partisipasyon, zot bann challenges osi. E vwala, kot sa tim Commonwealth i ava ek nou, i premye pa zot misyon, kot zot le kontinyen ed Sesel prezan, sorti lo kad en konsep lekonomi ble pour pas lo son kad enplimantasyon avek devlopman. E zot bezwen zisteman bann inputs from bann partisipan zot menm. Akoz sa lekonomi ble, nou bezwen get li, i en progranm ki pe devlope, demann bokou en participatory approach, apre kordinasyon. Sesyon louvertir sa rankont ti asiste par O Komiser Britanik Sesel, Madanm Karen Roessler, ek serten envite ki pa ti neseserman pe reprezant gouvernman. Tandis ki dezyenm parti ti strikteman ant bann o zofisye gouvernman e delegasyon Commonwealth. Apre, an menm tan, Commonwealth Secretariat, zot annan zot bann in-house advisors, parey lo kote climate change, lo kote konsey ekonomik pour devlopman por Victoria, lo kote maritime boundary delimitation li menm. So, zot in toultan advise Sesel dan lepase. E la ozordi, nou pe pas from bann konsep ki zot in estime devret, ou konnen, met an plas Sesel. E la zot pe vwar, en pe, bon, lannen apre, mwan apre, pour vwar lo nou menm nou, ki mannyer nou'n aksepte sa plan devlopman lekonomi ble. E la ozordi nou pe koz nou en lot letap sa travay, kot nou pe zwenn ansanm pour met tou lide ansanm, pour vwar zisteman ki travay in ganny fer depi zot last vizit, konsiltasyon pour la konmela, e ki mannyer nou devret bouz ansanm pour byennet pei, byennet bann kominote, vwala, e byennet sekter prive. Sa enn rankont ti deroul kot Departman Lekonomi Ble. Demen pou annan en lot konferans ki pou regroup bann partener lekonomi ble sorti dan diferan kous sekter prive. Sa fwa si dan sant konferans STC. Lasanble Nasyonal in aprouv en mosyon ki pe demann gouvernman pour rapidman pran bann mezir neseser pour kas bann pratik komersyal parey bann sistenm kartel. Sa avek bi asire ki annan vre konpetisyon ant tou laboutik, komers e servis pour ki konsomater i ganny vre valer pour zot larzan. Se MNA Mont Fleuri, Jean-François Ferrari, ki'n anmenn sa mosyon devan Lasanble. Letan i ti pe prezant son mosyon, Msye Ferrari ti dir ki dan en sistenm kartel zot servi de metod prensipal. Sa i fikse pri komodite lo en serten nivo kot zot ogmant benefis ki zot gannyen, e dezyenmman, zot limit lakantite prodwi ki ariv lo marse, ki fer ki ler i annan en mankman dan serten prodwi, sa pri i monte e konsonmater i pey plis ki zot devret. En lot fason travay ki nou war sistenm kartel pe servi isi Sesel, se enn ki pli souvan zot pe squeeze oubyen zot pe ser serten prodikter, zot pe fors sa bann prodikter pour tir zot prodwi lo marse atraver diferan metod. E sa, pour ki sa dimoun ki pe fer sa aksyon i kapab vann son prodwi pour li bokou pli fasilman. E ler sa konpetiter i sorti oubyen i fayit, apre sa, premye keksoz ki ou war, bann pri prezan i konmans remonte akoz napa konpetisyon dan sa sekter e bann profi i vin ekstraordiner. E Msye Ferrari i dir ki tou dimoun i konnen e aksepte ki i annan sistenm parey kartel isi Sesel e parey dan bokou lezot pei, me i ekstrememan difisil pour anmenn laprev konkret. E son rezon prensipal, se ki en kartel, tradisyonnelman, i travay dan sekre, dan gran sekre. Akoz i pa oule ki personn i konnen pour dir i annan bann laranzman anba kontwar oubyen deryer laport. Menm bann zofisye lokal ki pe regard sa sitiasyon pe devlope isi Sesel, notaman Fair Trading Commission, zot osi zot dir mwan ki zot napa okenn dout ki annan bann pratik ki aparante kartel e ki egziste dan nou pei, parey dan lezot landrwa, me zot osi zot war li vreman difisil pour anmenn bann laprev konkret. Ler i ti pran laparol, MNA Beau Vallon John Hoareau ti fer rapel ki sistenm kartel i egziste dan laplipar pei dan lemonn e i ti donn legzanp de pei kot serten aksyon in ganny pran. Me ler sa mons i tir son latet, i neseser ki i ganny kase. Tel koman kat lakonpannyen ki fer capacitors pour bann keksoz elektronik a Tokyo, Zapon, ti ganny kondannen 19.5 milyon dolar an Zanvye pour fer kartel. An Angleter, bann politisyen Labour ki dan shadow cabinet in koz lo kartel ant kat lakonpannyen accounting, EY, KPMG, Deloitte e PwC. Sa bann lakonpannyen pe ganny investigate. Lo son kote, MNA Anse Royale, ki ti osi koz an faver sa mosyon, Sylvane Lemiel, li ti dir ki sitiasyon kot bann biznesmenn i tonm lo bann lagreman pour fikse pri komodite e servis pour zot tou vann menm pri, pe vreman afekte tou dimoun, sirtou bann ki ganny saler pli ba. Isi Sesel, ou pe vwar serten group marsan, lakonpannyen konstriksyon e servis telekominikasyon pe domin marse lokal. E zot osi, zot pe travay avek kanmarad pour aranz pri zot komodite oubyen servis. E sa i pe afekte bann konsonmater oubyen piblik an zeneral. Sa bann biznes, zot kontinyen fer milyon e kontinyen grosi. Serten i met zot larzan dan bann kont aletranze. Ler ti'n ariv ler pour vote, tou le 19 manm ki ti prezan ti vot an faver sa mosyon. Minis ki responsab pour lenerzi Wallace Cosgrow in dir ki travay reparasyon lo stasyon elektrisite Baie Ste Anne lo Praslin pou fini pli tar lannen prosenn. Sa louvraz i annan de konponan, enn se pour elimin polisyon karbonn e lot se pour redwir tapaz ki pe afekte dimoun ki reste dan sa rezyon kot stasyon i ete. Se en lakonpannyen sorti Emira Arab Ini, Ace Cranes, ki'n ganny kontra pour fer sa travay. Gouvernman ti anons plan pour fer travay renovasyon lo stasyon elektrisite Baie Ste Anne Praslin pour de rezon prensipal. Dimoun ki reste dan zalantour sa stasyon ti'n konplent depi en bon pe letan. I annan premyerman sa zafer karbonn ki ti pe afekte zot lasante, apre i annan tapaz e vibrasyon an partikilye ki ti pe afekte striktir zot lakaz, en parti ti pe krake. Tapaz vreman i afekte akoz pour lakantite letan ki moman la ou pe viv avek, i afekte ou en kantite. Vreman i afekte ou akoz toulezour ou pe tann sa tapaz, ou pe tann sa tapaz. Pour le moman i annan sa karbonn, apre i annan sa vibrasyon, apre i annan en pe tapaz tou. Mon de zanfan, mon menm mwan, apre mon partner osi. Nou ganny afekte, nou ganny asma. Mon en pti garson ki malad leker. I annan sa karbonn ki sorti, i so zanti anndan kot mwan. Apre lo kote sa vibrasyon, vibrasyon i, louvers, ou pa kapab mete enn, akoz ler mon mete, i grennen. Mon bann keksoz lo divider, ou pa kapab met nanryen ki frazil, ki kase, e konman ou mete, i kase. Apre, lo kote lasante, mon annan trwa zanfan, i annan de i ganny asma. Lo nou lasante menm nou osi. Nou tonbe gete lo parey, lo bann keksoz ki ou war, bann karbonn i kaye, ou pa konn dan nou lekor mannyer i ete. Alors, depi en pe letan, napa bokou lenformasyon ki'n sorti lo sa size. Se pour sa ki manm elekte pour Baie Ste Anne Praslin, Churchill Gill, ti poz kestyon lo sa size avek Minis ki responsab pour Lenerzi, Wallace Cosgrow, dan Lasanble Nasyonal. Minis Cosgrow ki ti konfirmen ki apre bann prosedir tender, en lakonpannyen ki baze Emira Arab Ini, Ace Cranes, ti ganny kontra pour fer sa travay pour 4.3 milyon dolar. En travay an de faz, premye faz redwir tapaz e dezyenm faz redwir polisyon karbonn. I ekspekte fini lannen prosenn. Sa kestyon larzan ki pe depanse pour sa proze ti leve tanzantan dan bann kestyon ki ti swiv. Par egzanp, si pa ti kapab konstri en nouvo stasyon elektrisite lo zil Eve ki MNA LDS Mont Fleuri, Jean-François Ferrari ti dir ti a petet meyer marse. Non, dapre Minis Wallace Cosgrow, i ti pou ariv 27 milyon dolar si ti fer en stasyon laba. Me pli enportan, sa ki ti provok tansyon ant le de kote dan Lasanble Nasyonal, i konsern desizyon pour donn lakonpannyen Ace Cranes an Emira Arab Ini kontra pour fer renovasyon lo sa stasyon elektrisite. Kestyon Jean-François Ferrari sete ki kriter ki'n servi, si i annan en bon legzersis pour determinen si pri ki sa lakonpannyen ti pe demande i rezonnab. Larepons Minis Cosgrow sete tou prosedir neseser ti ganny swiv e pour li en tel remark i konmsi kapasite e lentansyon bann enzenyer PUC pe ganny kestyonnen. Dan PUC, nou annan nou bann teknisyen, bann dimoun kalifye, bann dimoun ki nou'n anvoy zot train, parey Deputy CEO Beaumont, parey GM pour delo avek sewage. Nou'n envesti dan zot, zot annan sa konpetans, sa kapabilite, e nou trust en pti pe zot bann, well, nou pa trust en pti pe, nou trust zot bann desizyon ki zot pran, e nou krwar ki zot fer li dan lentere PUC, lentere pei an zeneral. E mon pa ti ava mind si i annan lezot dimoun ki annan bann lezot lenformasyon ki zot annan, zot krwar pour dir i osi bon, anmennen, nou ava konpare avek nou bann teknisyen ki nou'n train pour zot kapab, nou ava kapab gete, balanse, gete si i annan okenn diferans, Mr Speaker. Me selman, mwan, mon annan konfidans, mon annan 6, 5 mwan dan PUC, dan Minister Lanvironnman, mon annan konfidans ki sa bann teknisyen PUC, nou Seselwa ki nou'n train, i annan kapabilite e sa ki zot pe dir i vo lapenn. Mwan osi mon annan en kantite konfyans dan bann teknisyen, bann profesyonnel ki'n ganny train, bann Seselwa, me selman mon ti a kapab dir pour dir zot de enzenyer. Konsernan sor bann zabitan dan zalantour sa stasyon, Minis Cosgrow ti dir ki 35 kare later in rezerve Marie-Jeanne Estate pour bann dimoun obor sa stasyon ki anvi sorti, me i annan ki'n deside pour reste. Tou zafer, sirtou konsernan konpansasyon pour bann ki'n deside pour reste obor sa stasyon, sa i dan lanmen Biro Attorney Zeneral. Biro Attorney Zeneral ki'n ganny demande son pwennvi, in zwenn avek bann zabitan e nouvo form i sipoze ganny sirkile pour dimoun ranpli. E touzour an sa ki konsern Praslin, en group etidyan S4 lekol Grand Anse Praslin in aprann plis lo drwa akse avek lenformasyon. Sa ti vin atraver en kozri ki ti fer par Vis Prezidan Vincent Meriton kot sa lekol resaman. Pour premye fwa sa lannen, Sesel ti selebre Lazournen Enternasyonal pour Drwa Iniversel Akse a Lenformasyon. Nou ava rapel ki sa Bil ti ganny laprouvasyon Lasanble Nasyonal an Me e an Zilyet, Prezidan Danny Faure ti sinyen pour nou annan nou prop lalwa drwa akse a lenformasyon. Sa lalwa i donn piblik sa drwa pour ganny akse avek lenformasyon dan bann lenstitisyon e lotorite ki tonm anba gouvernman, e sa i enkli bann lorganizasyon parastatal e lorganizasyon non gouvernmantal ki ganny finanse direkteman par Leta. Vis Prezidan Meriton, akonpannyen par son konseye spesyal pour lenformasyon, Shelda Cometan, ti vin donn en kozri avek en group etidyan S4 kot lekol Grand Anse Praslin, kot i ti demann zot pour servi sa drwa ki dan nou Konstitisyon. Ler ou travay dan gouvernman, i annan en file ki annan lo, i dir ou, kan ou ti komanse, i annan ou let. ki ou ti konmans travay, let ki ou ti sinyen, let ki ou napa drwa devwal lenformasyon gouvernman i donn ou anba sekre, bann lezot, kan ou ti apply pour konze, kan ou ti ganny promosyon, tousala, lo sak i annan enn, lo li i annan enn, lo mwan i annan enn, lo madanm i annan enn, lo ser i annan enn. Be avan ti dir konmsi ou napa drwa get sa ou, sa zis management ki gete. La ozordi avek sa lalwa, ou pou annan drwa, ser, i pou la asize, prezan madanm i dir, mon le get mon file. Pa pou kapab anpes li get mon file. Vis Prezidan Meriton ti dir ki sa drwa akse a lenformasyon i fer ki gouvernman i ouver lenformasyon avek piblik, kot zot ganny plis bagaz pour kestyonn bann desizyon ki gouvernman i pran, apard serten sekre deta ki pa merit ganny devwale. I pou kapab al fer resers pour gete si gouvernman i annan keksoz ki pe fer ki mal, e i kapab osi dir gouvernman la ou bezwen adres sa size ki nou santi nou ganny neglize. So, sa lalwa i pe pran responsabilite sorti lo bann zournalis ek politisyen ki yer ti ekri pour ganny lenformasyon apre ti pibliye, i pe anvoy sa avek sitwayen, i fer sitwayen pli empowered. Savedir, i pe rann zot pli, i pe donn zot pouvwar pour kapab pran bann desizyon enformen, sa ki nou apel an Angle informed decision, pour nou kapab zwe en rol dan nou ledikasyon, dan lavi zeneral. Ou pa kapab donn en lenformasyon ki annan pour fer avek sekirite pei. Ou pa kapab donn lenformasyon ki Sesel in sinyen avek en lot pei. Sa bann lenformasyon ki apel sa protected. Vis Prezidan Meriton ti dir ki sa ki pli enportan dan lenplimantasyon sa lalwa, i pour idantifye bann zofisye ki pou donn lenformasyon. I annan en santenn ki'n fini ganny nominen dan 93 sekter piblik. Zofisye lenformasyon i sa bann zofisye dan sak sa bann minister, departman ek lazans ki pou responsab al pas lenformasyon avek ou ler ou ekri, ler ou demande. I pou responsab donn ou sa lenformasyon ler ou vin rode. I paret ki sa group etidyan pa ti okouran si sa lalwa i egziste. Nou ti ganny lopinyon de antre zot. Well, mon panse ki en bon lide, pa tou bann zenes la ater ki ti konnen pour dir ki zot kapab ganny akse ek bann lenformasyon. Parey Vis Prezidan in vin eksplik nou pour dir ki i annan serten lenformasyon ki ou kapab ganny akse avek, e i annan serten ki ou pa ganny drwa konnen, parey bann sekre. Sa ve dir mersi Vis Prezidan pour vini, pour konsider Palais Segonder konman son choice pour vin pratik sa law ozordi. E mon krwar ki bann zanfan ki'n attend sa talk, zot in aprann de trwa lenformasyon ki zot pa ti konnen. Prezidan Sri Lanka, Maithripala Sirisena, in demann bann Sri Lankan ki Sesel pour fer zot pei fyer atraver zot travay dir. Prezidan Sirisena ti pe koz kot seremoni prezantasyon pri pour bann lorganizasyon ki kontribye pour ranforsi relasyon ant Sesel ek Sri Lanka. Sa seremoni ki ti fer kot ICCS yer swar ti dernyen aktivite progranm vizit deta Prezidan Sirisena. Labank Ceylon, Lanka Hospital, Pilgrims Security, Lakademi Maritim ek Lasosyasyon Sri Lanka Sesel i parmi bann lorganizasyon ki zot reprezantan ti aksepte en pri avek Prezidan Maithripala Sirisena. Zot kontribisyon pour ede ranforsi relasyon ant Sesel avek Sri Lanka in dan plizyer sekter, par egzanp, ledikasyon, lasante, lapes, sekirite maritim, finans, konektivite aeryen, sports, parmi lezot. Dan son diskour pour sa lokazyon, Prezidan Sirisena ti demann bann Sri Lankan ki Sesel pour fer zot pei fyer atraver zot travay dir. I ti dir ki i fyer ki bann profesyonnel Sri Lankan pe partaz zot konesans pour ede dan devlopman ekonomik Sesel. Prezidan Sirisena ti osi konfirmen ki Sri Lanka pou donn Sesel 10 labours toulezan pour bann formasyon teknik. Sri Lanka pou osi donn Sesel de bato ki pou ariv dan pei byento. Pour son par, Komiser Sri Lanka pour Sesel, Tikiri Herath Gunatilake, ti fer resorti ki annan plan pour agrandi Komisyon Sri Lanka Sesel e osi etabli en dezyenm lopital apard Lanka Hospital. Pandan seremoni yer swar ti osi annan lansman kat sit web, parmi enn pour O Komisyon Sri Lanka, en lot pour Lasosyasyon Sri Lanka Sesel. Vizit Prezidan Sirisena Sesel in osi mark 30 an depi ki le de pei in etabli relasyon diplomatik. Prezidan Sirisena in dekrir son vizit konman enn ki'n tre salere. I ti kit pei granmaten ozordi apre en vizit deta 2 zour. Mersi pour swiv sa bilten.